Tu me diras ce que tu voudras. À la fin, tous ces vins du sud, les bandoles, les côtes du Rhône. Non. Trop de soleil, trop de sève. J'en buvais une gorgée et j'avais l'impression d'avoir avalé une grenade dégoupillée. Bah, c'était plus un foie, c'était le chemin des dames. Alors, heureusement, j'ai pas été détraqué longtemps. Mais dans ce cas-là, il fallait pas insister, je le répétais pourtant. Il valait mieux changer. Tiens, pour commencer, un petit rosé d'Anjou, par exemple. Une pelure d'oignon, tu vois. Et dès le matin, pour te remettre en bouche. Tu sentais pas passer, c'est-à-dire un vrai médicament. Non, au réveil, j'aurais jamais pu, tu sais bien. Alors, imagine une fois malade. Et pourtant, il n'y avait pas mieux pour se rincer le matin, à mon avis. Quand même, ça ne remplaçait pas le café. T'as pas connu ma mère, toi. Le café, elle le passait avec du calvados qu'elle chauffait dans une casserole à la place de l'eau. Ah, c'était quelqu'un, ma mère. Ah oui, la vieille. Oh non. Elle avait du mal à s'arracher au décollage, mais après, c'était la grâce. Une majesté de Boeing. Le vol sans escale jusqu'au soir. Eh, fallait voir. Tu avais de qui tenir. Ah, mais attention. Jamais malade. Toujours de bonne humeur, maman. Hein, comme moi. Un moral d'acier jusqu'à la fin. Eh ben oui, ben avoue, en 15 ans de mariage, tu m'as plus souvent vu boire du rouge que broyer du noir, hein. 15 ans, je m'en suis toujours pas revenu. C'est passé tellement vite. On n'a pas eu le temps de s'ennuyer. C'est vrai qu'on a un peu forcé sur la bouteille. Mais on aimait ça, abuser, hein. Hein qu'on aimait ça. Et tout le monde de nous faire la leçon qu'on était moche. Avant l'âge, vieux, lamentable pochetron, vicieux, stérile, pas vrai? Ouais, ils nous supportaient pas, ils supportaient pas de nous voir heureux. Ça n'entrait pas dans leur catégorie. Qu'on picole, ben on passe encore, mais qu'on s'aime, alors là, qu'on soit gay, ils me disaient, mais voyons, vous voyez pas qu'elle s'abîme? Quelle enlaidie, votre femme? Qu'elle se défigure. Et il n'y a pas que l'alcool, il y a ce que vous mangez, le cholestérol. Vous y pensez au cholestérol? Les artères, voyons, le cœur, la boursouflure. Et alors moi je leur répondais, mais si elle me plaît, à moi, ma femme, avec la coupe rose, hein, si je trouve que ça lui va bien au teint, et si je l'aime, son gros bidon bien rond, bien chaud, avec ses vergetures, hein? Les braves gens, ouais, leur pitié. Non, et de voir qu'on s'en fichait, ça les mettait en rogne. Et qu'on vivait peinard avec le RMI. Ah, mais la vie, c'est pas ça! Que non! Biberonner en regardant les nuages et se moquer du reste. Et puis quoi, faut travailler! Et se reproduire! Ouais. N'empêche, on les aura bien fait baver tous les deux. Hein, mon gros? Ben moi, je revois le voyage de noces comme si c'était ce matin. Comment s'appelait ce patelin, là, déjà, dans le Jura? Arlet. Tu te souviens, ce vin jaune dans les caves du château? Ouais. 10 ans de fût, oh, un vin de voile. Il laisse les levures recouvrir la surface comme une dentelle. Une tapisserie, une mantille, un baldaquin. Ah! On en avait rapporté 2 bouteilles dans la chambre d'hôtel. Je te regardais te déshabiller à travers le verre plein. Moi, j'étais intimidée, un peu pompette, tellement heureuse. Ah, mais comme ça, tellement heureuse que ça me faisait mal. Ouais, quelle chance on a eue. Vous vous détruisez, ils nous disaient tous. Tellement appliqués à durer. Mais nous, on était bien. Toutes ces bonnes bouteilles qu'ils n'ont pas vu passer. Ah, tu te souviens? Tu te souviens ce petit vin des abîmes, là, au bord du lac d'Aiguebelette, en mangeant une friture, perlant frais comme une eau de source, avec un goût d'herbe mouillée, d'amande verte. Et ce type comprenait pour un demeuré. Là, il nous racontait que la vigne avait été plantée sur un effondrement de la montagne qui avait englouti 5 paroisses autrefois. On lui a répondu qu'on regrettait pas les 5 paroisses et qu'on en aurait volontiers sacrifié 5 de plus pour un velours pareil. Oh, c'était le curé du pays. Et, bah, on s'est pas privé. On n'a jamais fait attention.
Et jamais de bibine, pardon, hein. Toujours, on a toujours volé les meilleures bouteilles. Oui, et on vivait bien. On vivait, quoi. Le toubib au dispensaire prétendait que je creusais ma tombe avec un verre ballon. « Vous voudriez que je vous ressemble ?» Je lui demandais. « Embaumé vivant, une vraie momie !» Il avait renoncé à me palper, moi, à cause de l'acide. Le ventre gonflé d'eau et mon foie qui flottait là-dedans comme un morceau de couenne racorni. « Drôle de potage !» je lui disais. « Les asticots vont pas être à la fête !» Ouais, ça le faisait pas rire. Il voulait me donner de la morphine, mais moi, j'ai pas souffert. Ouais, c'est parce qu'on est mort jeune. Chez les vieux, ça traîne. La cirrhose, ça fait mal. Quelle chance on a eue, hein, et de mourir ensemble. Ouais, on aura quand même bien ri tous les deux. Hein, ma vieille, ma petite pocharde. Pas longtemps, et sans savoir pourquoi, mais on aura ri. Tu sais ce qui me manque ici? Attends. Laisse-moi deviner. Un Brown Cantnock 1945. Hein? Non, un Léoville Las Cases. Non, ou un blanc, peut-être un... Ah, un Laville Aubryon. Hein? Non, un Puligny Montrachet. Ah, ce petit goût de tilleul-là, c'est... Oh, c'est non, là, comme ils sont jolis. Non, tu vois, même quand tu en parles, ça ne veut plus rien dire. Non, ce qui me manque, c'est la soif. Savoir que je n'aurai plus jamais soif. Donne-moi ta main, allez. Moi, je regrette pas. On s'est pas embêté tant qu'on a pu. Maintenant, on va pouvoir se souvenir, tranquille. Une éternité sur notre nuage. Ouais, on est bien quand même. Tais-toi, voilà les emplumés. Ah, ça doit être l'heure de l'eau bénite. Allez, fermons les yeux et faisons semblant de prier. Ils seraient capables de nous séparer.